Und Zero is ja der Typ mit der Kappe. Hey, what up, Z? Nothing is up, Carl, apart from my blood pressure and the imminent collapse of my hopes and dreams. Why? As usual, the forces of darkness have triumphed over good. Life is nothing but misery, briefly interspersed with agony. Homie, what you on? Whatever it is, you need to reduce the dosage. Excuse me, but I never take drugs. We all know drugs are for losers and or sex maniacs. And right now, sex is the last thing on my mind. Thank God for that. Berkeley is back. Oh, Berkeley. Yes. Who the fuck is Berkeley? Oh, just a man I once beat in fair competition. A man literally obsessed with revenge. Oh, you put hands on him? No, please. I never initiate violence. Oh, I know. You knocked his bitch. No. I won the prize in the science fair. First prize, that is. And now he wanna pop you? Oh. And they say gangbangers is petty and small-minded. Hey, what's that bleeping sound? That's him. We shall fight to the end. Berkeley's launched a full-scale attack. This is insanity! All batteries commence fire! He's going for my transmitters. If he takes them out, I'll never be able to launch a counterattack. No problem, man, but they're only toys. They're not toys. They're just smaller. CJ, bogeys at 12 o'clock. So, wir müssen die feindlichen Flugzeuge abschießen. Und das sollte gar nicht so schwer sein. Ja, Berkeley ist der Konkurrent von Zero und die bekriegen sie mit RC Barrens at 9 o'clock high, Carl. Mit Spielzeugflugzeugen und so weiter. Oh, jetzt können wir gleich viere. Hä, wo ist er denn? Great, kid. Don't get cocky. Müssen wir jetzt 2 Minuten durchhalten? Das ist aber durchaus eine lange Zeit. Auch wenn's grad 2 Minuten sind. Zum Glück werden uns ja die Flugzeuge unten angezeigt am Radar. Und dann wissen wir gleich, wo wir hinschießen müssen, in was für Richtung. Da rum. So, wir haben noch knapp 1 Minuten. Ja, Signal hat noch keinen Schaden gekriegt. Bisher haben wir uns ganz gut gehalten. Aber das, glaub ich, ist noch die leichteste Mission bei Zero. Da kommen später, kommen so richtig lästige Aufgaben. Da, wo wir uns noch richtig abärgern können. 10 Sekunden noch. As long as we have opposable thumbs, we will fight you. Well done, Carl. Now leave. I must prepare for the battles ahead. Never have so few owed so many. Too little, three. No, that's not it. What is it? We will fight him on the beaches. Well, rooftops. So, Mission erfüllt. 3000 Dollar hammer kriegt. Ja, des is doch schun mol was. Un hammer denn e Auto? Hammer net unbedingt. Un dann müssen mer uns ans holen. Hey, Cesar, the Yay leaving San Fierro, right? Right, but they're using bikes, CJ, and they go cross country. Ach, mir hammer jetzt ko Zeit für so en Scheiß. Jetzt hab ich, wo is denn die N-Taste? Not right now. I gotta check into some shit. Ja, ich seh ja, durchs Mikrofon seh ich jetzt net wirklich auf die Tastatur obi. So, mir brauchen e Auto. Why do you want to hurt a woman? So, jetzt schaue mer auf Karten. Wie schaut's denn aus? Wollen mer uns denn etwas vergnügen gehn? Gibt's denn irgendwo Kneipen? Gar kane. Ja, gut. Oder mir fahren einfach nach Los Santos ummi. Denn do weiß ich ane. Un des mache mer jetzt einfach aa. Dann kenne mer e bissel umeinander. Un mir müssen ja net unbedingt immer e Mission nach der annern mache. Mir haben ja Zeit. So, mir müssen erst mol auf die Autobahn. So ungefähr. Un fahren jetzt ummi nach Los Santos. Dät natürlich mit em Jetpack oder mit em Hubschrauber oder Flugzeug dät natürlich schneller gehn. Aber kenne mer zurzeit noch net benutzen. Gibt's eigentlich e Jetpack bei GTA San Andreas? Des weiß ich jetzt gar nimmer. Aber ich denk schun, dass es ans gibt. Somebody gonna be mad at you for screwing up their ride. I got mouths to feed. Hoppala. You get out much? Ja. Do san mer wieder irgendwo angefahren. Jetzt hammer kane Lichter mehr. Aber brauche mer ja net zwingend. Gibt's eigentlich nach Los Santos e direkte Autobahn oder nur die Landstraß jetzt, wo mer fahren? Weiß ich im Moment aa gar net. Aber ich hab gemeint, es gibt e direkte Verbindung. Aber is im Grunde eh egal. Un ich spring emol net do obe über die Klippen, weil sonst kürz ich ja gern ab. Aber mir kenne uns do mol zusammenreißen. Un fahren e bissel zivilisierter. Ware mer do schun hinten? Kenne mer aa mol mache bei Gelegenheit. Dass mer uns mol do e bissel mol anschauen, was do so gibt. Ja, un jetzt hammer unser Auto geschrottet. Aber zum Glück gibt's do vorne aa Raststätten. Und da haben wir einiges an Auswahl. Nehmen wir mal den da. Das Familienauto. So, jetzt müssen wir schon in der Nähe sein von Los Santos. Oder? Irgendwo da hinten. Stimmt das noch? Did you steal your license? Fahrerskills haben wir ausgebaut. Wo sind wir denn jetzt? Jetzt muss ich mal auf Karten schauen. Ach, sind wir jetzt so einen riesen Bogen gefahren? Und wo jetzt abbogen sind wir? Wir müssen. Wir sind komplett verkehrt gefahren. Wir müssen irgendwo in die Richtung. Weil sonst kommen wir wieder nach San Fierro zurück. Aber wie kommen wir denn da um? So, wir fahren einfach da oben, wenn wir nicht grad umkippen. Halt, das können wir aber noch retten. So, aber jetzt stimmt's. Auf dem Schädel steht nix. Da unten kann man noch LKW-Missionen machen. Da müssen wir nämlich dann irgendwelche Lastwagen klauen, glaub ich mal. So, also willkommen zurück bei Los Santos. Und wir wollten uns vergnügen, weil wir vom harten Alltagsjob wollten wir uns ein bissel erholen und deswegen werden wir jetzt einmal an den Trinken gehen. So, jetzt müssen wir natürlich nur noch das Lokal finden. Das ist nämlich eh bei uns, bei unserem Haus in der Nähe. Also in der gleichen Straße noch. Jetzt muss ich grad noch unsere Straße finden. Die ist nämlich irgendwo da hinten versteckt. So, da ist es Lowrider-Treff nimmer. So, da ist der Tattoo-Ladn. Zwei sogar.